sana yaptım. Aç değil misin? Açım. Aç olmasına da sen hiç daha önce yemek yaptın mı? Yani yaptım desem yalan olur. Hadi otur. Oturalım. Ay, tabak neyse önemli değil. Arda, dün gece için teşekkür ederim. Yani ben sana öncesinde bir sürü şey söylemiştim ama sen yine de beni savundun. Rica ederim. Bir şey yapmadım yani açıkçası. Ama eğer ben dedemi şu kadarcık tanıyorsam bu işin peşini bırakmaz. Ya sen hala orada mısın ya? Boş ver. Geç bak kapıya dikili tüfeğiyle ne oldu? Hiçbir şey. Bak Rıfat Ağa'dan bahsediyoruz. O tüfek çıktıysa patlar. Arzucuğum bak. Dedenin başına gelebilecekleri güzel bir hukuk diliyle ona anlattım. Deden aklı başında bir adam. Geldi işte dedem geldi. Ne yapacağım? Önce sakin ol. Rıfat ağa, biz de tam senden bahsediyorduk. O zaman gireyim içeri. Yapma Rıfat ağa, yapma. Ne istiyorsun? Mahkemeden uzaklaştırma kararı mı çıkartayım? Dede. Hoppa, siz kimsiniz be? Hey! Çek elini, çek elini dedim sana. Bırak! Eşkıya mısınız lan siz? Bırak! Bu namussuzluğun hesabını vereceksin. Dede ne yapıyorsun dede? Dede bıraksana. Al götür şunu. Al götür şunu. Al götür şunu. Bırakın bizi! Arzu! Eşkıya mısınız lan siz? Seninle de hesaplaşacağız. Sıranı bekle. Bırak!